Sini. Sini, sini. Bicara lagi. Ambil. Bicara main-main. Ambil. Dia pung bale bagitu syuting tadi tu. Dia pung bale bagitu syuting. Tendang. Kasi sadiki. Ai, bagian ini. Ih. Buang beta ka bawah dia. Dia bisa balik, balik kaluar nih. Keluar, balik kaluar, keluar. Tarus, tarus, tarus. Tong lala. Piston ale. Iya to, beta bilang piston ale. Jauh to. Kayaknya sekarang terus pendek apa? Tuh, terus sekarang ini terus pendek apa? Jadi, nonton di situ. Ih, beta kaget tuh. Bagus, nanti kuat. Mari, kaka. Ih, Ongi dan si kecil. Tadi sapa yang ketemu? Tadi sapa yang bilang itu? Kenapa? Nah, itu salah satu pertanyaan, salah satu statement yang sangat bodoh kalau misalnya, ini bukan nih, orang ini, tadi ini sapa ana? Nah, kalau bukan Miro demian, patut dipertanyakan. Tapi dong bisa bantah deng. Iya, bisa jadi kan muka mirip mamanya lah itu. Iya, tapi dia bilang, "Ih, mukanya lebih ke mama, lebih suka." Gol. Ih, saudara e. Lagi, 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 lagi. Bagitu, ah. Dia minta maaf, dia minta maaf. Minta maaf, par. Weh, saya kira ini di. Minta, minta, jang bagarap. Ya Tuhan. Ya. Bagitu. Win. Ambil tempel. Oh, kasih situ mau. Ya, Isa. Tatawa sih, tatawa. Jadi, zaman dahulu. Ini paling bodoh. Kemarin tadi dia, apa namanya, lawan tandang bola. Tuhan, Awil, ya, Awil. Ya Tuhan. Hati-hati. Baju ini kayak. Kamu seng ikut? Seng ikut. Main di mana? Yang sini, oh, di luar. Di sini, Le. Karas, main karas. Cuman Juara dua. Balik kanan lawan. Balik kanan lawan. Dia kaki terdapat tuh, sebenarnya kaki ka muka, jadi bola masuk balik ka. Juara dua, juara dua, yes. Woi, kiper bodoh. Ose mati bale muka deng katapak. Makanya bagitu dia. Paling kalo gitu, paling seng jadi. Pas dia kaki ini lagi. Terus, terus. Dia pegang balong. Ya, Isa. Si nomor miring. Makanya itu Isa Proko. Antonio. Ade. Tunda lah. Itu bagitu. Itu tak. Itu Farhan saja, Farhan, Farhan. Iya. Kena ini dia. Kali kalau datang tuh. Ayo, dia seng sangka kalau belum datang. Dari kanal. Kaki itu palang-palang ka dalam dulu, baru. Hati kuat. Nando tuh. Sama si begini kali ini. Lewat dia nih. Yang dua ada. Makanya main 25 ti. Iya, dia 15, dia ente dong. Hati jauh, sa. Umur 25 ya, cuma. Umur 25. Ambil apa? Bagus sih dia tenang. Hati sih, hati-hati. Nah, itu tadi. Susah, susah, susah. Nah. Dia lawan, dia lawan. Dia kas kaluar boleh. Boleh biar kepelet. Seng jadi paskali. Woi. Kedua. Bagus, Bunan. Awil. Ini nonton ke bagaimana paling bakar apa nih? Pas suara. Sumpah dia. Ya. Taruh tadi. Banyak orang. Main minta maaf terus. Orang tinggal minta maaf. Minta maaf sama musuh. Tadi sih dalam hati patah lagi. Seng, dia su kalem, dia su kalem. Dia seng mau, dia su kartu kuning, dia su rasa diri. Kartu kuning kayaknya dia seng. Kontrol dia, kontrol dia, ya. Tadi su, sekarang ada baru. Di kanan boleh, di kanan mati. Kanan mati lagi. Di kaki cepat. Lari kiri kanan, lari kiri kanan. Iya. Dia refleks biasa tuh. Sebenarnya biasa. Bocor. Tunda lah, tadi si kanal pigi deng dengan damai. Ih, ati, bawa. Ah! Awil, Awil. Awil pindah. Terus yang begitu lepas tu kuat tu kan. Awil, tadiri. Tiga ade. Pokoknya bola ka dia tetap. Ada otak kau, Dek. Lapis, lapis. Hati-hati. Yang paling berguna di keluarga memang ale. Yang paling berguna di keluarga. Apa, apa ini? Apa? Ati, ati. Iyo. Ya. Itu kira opan tuh, kalau aduh, su lulus SMA masih ada guna ale. Dia kali kaki pada ada, pada tadi. Gitu kan? Bagus di ati. Ya, bisa. Bola, tarik bola. Angka bintang. Jatoh. Ya Tuhan. Ngeri sih. Ya, sabar dulu nih. Iya, dia kapten. Dua tuh. Jadi, Alvaro. Suara-suara Alvaro, bukan. Alvaro. Bunan nih. Bunan ji, Bunan. Pica. Bunan mau nih satu bumi sih. Beta paksa sih. Tapi kalau lihat Eneng mulai dulu, Bu. Tembok. Si berapa di, yang apa keluar? Itu lagi yang paling bagus. Iya. Gabriel berguna. Tuh. Itu lebih rusak dong. Gak tahu tuh. Bang dia ada. Bagus, Adi. Pental pun diragukan. Ya, Isa. Siapa, Di? Jang katawa. Dia su tenang memang kali. Ya, bae mulu tuh. Ya, astaga. Memang sih mati memang harus. Bocor! Jatuh. Pulang. Patah. Dapat. Kontak orang. Bagus, Adi. Pica. Wih. Ose, kalo ada gawang langsung pukul dia. Lesten. Ini gol kan, Bang? Atur, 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 atur. Nando, dia Nando. Awi. Ih, itu habis. Coba satu dulu. Malah tak bisa lagi. Mana di tangan? Ini kenapa, Leng? Awas, Mo. Bagus sih. Nice, Joe.